Nanglitum media korte, lapen ke pini Langhin constituency keparlo, Rongkep sose arong asar lapen ke nelitum BJP party klemrapet Kording Jirdon aphan aphrangsi nanglitum aphan kurvangthu lapen ke pini labangso chetai along kachetong pon, kado aphan suri suri kardom pajir-iklo. Jasemet pet nanglitum aphan pini nangchopha athepi abang ke kedamtang nini nithom aphrang isi hini a-portal channel along klanglo, hala Traditional Village Development Council aputhak. Lasi labangso TVDC aputhak neli kecheng pen kejut an rat aphan than ingtung. Kaprek kaprek a-constituency alam neli hodemi kali, nelitum Langhin ahavar a-constituency alamsi neli than ingtung, lapen ke labangso a-TVDC along kopipi aghotona dokoksi kedamtang arni rong asar atum aphan pamanghu pamangram pen alanglitum pi apotsi lahai press meet kedo ma, alanglitum tame nangchesekarlo non aphi ke, lasi pini abang neli klardak pen laso alam than ingtung. Lasi kechengsi abang lalo Traditional Village Development Council, lake ilitum rong rup kepachingthurji aphansi isi sorkar atum decision enlo je non jitu niki VDC pen, VDC Village Development Council hadak pen ilitum fund, ko-ansi sorkar atum fund nangpi ma, laso fund ke dorde pusi ilitum manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM sir lapen ke itum Karbi Anglong akethe keding atum kadokave dak intellectual pen chenglok, ladak spokesperson lapen ke itum BJP along klembang phu bangphi atum pen chenglok, lapen ke itum dak alangtum advisor atum pen chenglok chingvaisi ilitum jongsi rong rup pachingthur nangji pulote Traditional Village Development Council do nangji pusi itum CEM sir akemang do. Lapen ke laso a-Traditional Village Council ke kedamtang arni penang arni pen rong asar atum ta hangbomlo, lapen CEM sir tame initiative en pensi non kedamtang tarik 23 arni an ke laso Traditional Village Development Council aputhak ilitum ceremonial itum inauguration bilong-elo. Lasi laso aputhak neli kethan ingtung jasemet pen lalo Langhin constituency keparlo along ke labangso Traditional Village Development Council through si non abang ke ilitum aphan rong rup kepachingthurji aphan kedamtang VDC pen ko-ansi tangka nangpi ma, non abang ke alongtin a-TVDC alongsi Autonomous Council, mate central government pen sponsored po, council nangpalepo laso funding abang ke, laso fund direct TVDC nangpale aphansi Autonomous Council atum chingvaibomlo. Lasi labangso kachingvai ahut ilitum rong rup alo tame Traditional Village Development Council along laso TVDC nangpilo pote laso TVDC chairman komatsi kedopo. Lapen ke labangso a-TVDC along chairman arpu komatsi kelongji aron do ba ave. Halaso alam ta nelitum kadokave chingvai chingsailo je ilitum manpeng kedo CEM sir mate nangpingkhatlo je labangso Traditional Village Development Council labang ke isi nelitum political ahormu pinak. Lasi labang ke political ahormu pinak apot nelitum anut kaprek komane aphan pitap piphru rong asar lo pusi pidet, halaso system ta kali. Labang ke nelitum high command pen ta chingvai do. Lason aputhaksi, lason thothoksi neliphan tame puthot Langhin angkang tame labangso TVDC kangvaiji aphan neliphan tame manpeng kedo Honorable EM sir abang arpu nangpeklo. Neliphan arpu nangpeklo, ahok lo neli than dakpo, neliphan nangpeklo je amuka TVDC, amuka TVDC nanglitum langtha lapen ke amuka TVDC alangli palang nangpo. For example, itum Howraghat TVDC do, Howraghat angkang TVDC abang ke lapu Howraghat apar purivetlo. Hala pu ke nelitum mondol a-secretary alangtum Sarthe Rongpi atum pen chenglok, kaprek kaprek atumsi langlo. Laso ako ason thaksi nelitum Jaipong ahavar along isi hini TVDC dolo. Labangso TVDC abang nelitum kadokave dak leader atum akehai Bidya Engti pen chenglok, mondol secretary lapen ke Samsing Rongpi dak itum BJP senior karyakarta lo, itum kadokave chingvai sar pensi labangso TVDC chairman komat aphansi pekning peknang ne mata itum chingvaiponlo. Lasi laso kachingvai ahut chedon sar pensi nelitum EM a-quota alongsi chingvaiponlo. EM a-quota along chingvai-et pensi nelitum kedamtang 23 arni ke akehai Bhobon Terang alangli mata dolo dak, alangliphansi ingvaiponsi Kangthir TVDC abang ke alangliphan a-chairman pekponlo. Lasi labang an ke chok-iklo, dak chairman ta pek-etlo ajat-etlo, lapen ke puthot ansi ke TVDC chairman kepek chokche pukok lelo. Ladak rong asar angbong amat. Amat joijoi pen laso alam itum ta birta langdunlo, birta ripdunlo, je thik ase, kachingvai chokche pulote, nanglitum CEM sir along tame dam me, EM sir along dam me pulo, alangtum CEM along ta damlo, EM along ta damlo, laso aphi puthot nelitum local issue pinak apot, local le chingvai nang pusi itum EM a-quota alongsi dak Langhin constituency arong asar amei pensi kadokave aphan ta phaponlo. Laso alogot neliphan nangphalo, lapen neli hala rong asar amei aphan isi alam than dak, je laso kachingvai along abang ke ilitum third person monit avedet ning, lapen ke Second, third majority chingvai-et pen le kevang ning kali hadak. Ilitum hadak solution si ulang. Je laso TVDC chairman amuka TVDC along alangliphan pekdet pen chokche pute itum kosonsi solution vanpo. Khula le chingvai nang pusi kadokave chidon sai pensi message pen name WhatsApp pen name chipilo. Je kadok agaonbura atum pado chonang kaprek dun nangnelo pulo. Lason thaksi itum hadak EM quarter along chingvai linlo. EM quarter along chingvai linlo. Kachingvai arni ke sitha alamlo, alanglitum ta isi akemang pensi vanglo, ahoklo neli pupe. Akemang pen vangsi alanglitum ta nelitum aphan nang demand lo je netum ke amuka TVDC ke laphansi nang, halaphansi nang, halaphansi nang pu alanglitum nangjonglo. Thik ase, amat nelitum EM sir ta do, neli ta dolo, neli ta lam klarpilo je labangso a TVDC jitu niki 23 June arni ilitum CEM sir itum ceremonial kuri-etlo je TVDC dolo pu Karbi Anglong Autonomous Council along alangli pangdak-etlo pen, pangdak-et pen alangli Bhobon Terang aphan tame hala kachingvai ateng pen peklo, anke ladak members dolo. Amat alanglitum abangke hala abang kroikredetlo je TVDC chairman ke hala aphan ke non ma pasun nangpo, alangli adim ke amuka Sikari Ingti arong gaonbura aphansi pekvek nangpo pu. Amat thik ase, itum pulo, thik ase, laphan ta itum pek unji. Sitame labangso TVDC ke non ma ke netum ke ad hoc committee cholang. Lake chiklo jon jonni ave tahai, chiklo jon pho ave tahai, chiklo jon throk ave tahai, ba puthek ningkan isi parle tahai. Sita jitu niki full fledged vanglo pulote, ilitum puthot alangliphan tame pekthu nang. Sitame non abangke ilitum CEM sir si final approval ke kuriri pon itum ke just VDC chairman ke isi kangvai dunchot lapen ke EM ta approval dunlo. Final approval ke CEM sir pi-et aphi itum larphak pulote dak ke itum EM sir aphan man teng kejolo, CEM sir aphan man teng kejolo pu alamsi itum hadak chingvai len. Amat lason ahutsi, laso chingvai bom ahutsi komatne nangtep tutlo, inut Premson Ingti pu nangtep tutlo, alangli abang EM aphan ta lam paningje longle, neliphan ta lam paningje longle, amat alangli abangke rong asar atum si ketherlo hadak ke. Kether abang isi alamlo, alanglitum ke second, third majority hadak si kevanglo, jangtu chingvai-etlo. Je hadak kopi pisi nanglitum kaningje nangji ma pu. Amat rong asar atum aphan abangke thanlap bujala, alangtum ke bujilap la dojoilo. Amat alangli abangsi hadak EM aphan ta lam paningje longle, neliphan ta lam paningje longle amatsi alangli abangsi ekdom rong asar atum nangningje no, nangningje no, nangningje nangpo laso alam itum chingvai alam pusi openly hadak ningjedetlo. Openly neliphan ta pini pina nang pulo tangte alangli neli pini hohelo. Sitame halaso ahut TVDC 23 June arni pek-et aphi alangli neliphan isi WhatsApp along message nangpathai. Message nangpathai junopik. Amatsi neli alangliphan diya detlo laso ta. Sitame puthot vangbom vangbomlo, laso kachingvai arni alangli abang ahir ingtang-o hadak kaningje. Amat ahir ingtang abang neli tame thupu amat alangliphan jonglo je nang komatlo ko dak lam kaningje abang. Nangli ke dak rong asar dak kali, nangli po dolo dak. Nangli pusi rong asar apot, nangli ke dojono pu. Amat alangli si neliphan nangkebok, nangkebok lahai alam. Alangli abangke pulo he nangke VDC chairman ke lason hadak kedo aron ave tho, nangli ke dak asor kali tho. Penang an lam neliphan nangpulo. Amat ke alangtum pilo eklem ke, atumi dik, jitu niki la portal channel along keklang alamsi neli non kirui thulo he, akahani abang nangthanlo. Lapen ke latum laso arni si, akehai Premson Ingti hem kadokave damthulaplo. Anke rong asar atum thang kachinine, ajahak atum ke. Non dak to dun nai, non dak hini atum do. Thang kachinine alangtum ke. Hadak ponlo, alanglitum kopilo kipu ke, je amuka VDC chairman hadak netum aphan nanghang pakamat, nangchingvai linle, nangchebong irong, ekdom lason jo lam kangtang pen nangpu. Sitame hadak ke, non alanglitum ta proof dolo. Neli ko-ansi lam kangtang pen kipu ma pisi pu ma, pupe ma. Alanglitum ta dolo. Amat neli hadak isi alam kipu jai je, TVDC ilitum thangta chinine lang. Non mat ke, ako lake full fledged hormu kalilang. Non mat ke ad hoc committee basis si abang nangpicholang. Ako non mat central government pen poisa nangkeloji ta kalilang. Ilitum aphan jida neke funding nangpipo, itum si TVDC full fledged dolo, office dolo pote, itum aso puthot chingvai thu paka nang, nanglitum le aso jongvai, lake le election tame padokok nang, kona neli pulo, nangtum si chikroikre pulote. Lake le halaso le lardi ta larnang, lasi non mat ke padokok nangpo. Amat alangtum chikroikre amatsi, alanglitum si dako damang chingvai avelo, dak ilitum lapu kalilo amatsi, alanglitum amatsi, so arni amatsi press meet nelitum edo dampo ajat po. Neli ta khang lo de lo ba ning hang kam ke. Press meet doji doji neli ta pilo pudunpo. Alangtum dodam phitlo. Amat a-news ta tumi tumi dik si eklang. Inut banghini atum si ako paklang thu. Hala choklo he to. Paklang nang thanglam ta ning oi-elo. Lasi non neli dak kejong damji abang ke Traditional Village Development Council aputhak ke Langhin constituency arlo kedo, a-Karbi kedo-an ke ilitum isi alam chini nang, ladak TVDC itum dolo pute itum kopilo keklem nang kedam nang. Ilitum aphrang charli pon nanglang lapen ke itum kethek kere inut banghini atum dak dodunsi rong asar atum aphan tame itum than pare nanglang. Je laso TVDC abang pute itum rong rup kosonsi pachengthu nangpo. Athema dak sob monit mat ke political related monit kali. Sob monit mat ke kethek kere atum ta kali. Inut banghini atum hoito konane kachongdat atum tahai. Lasi itum hadak criteria lang-etsi inut banghini aphan kepine aphan itum pipedetlo. Amatsi laso alam ruibom ruibom vangbomlo amat alanglitum ta kroikre thiplo, press meet ses meet dolo, neliphan ta akoi nangpilo, je TVDC chairman kepek chokche amuk me pulo. Amat alanglitum ta puthot soni lamklar chipithu alanglitum ta. Chipithulo je labang ke netum kadokave chidon sar pensi netum kachepeklo, lake netum thangta problem ave. Khali ke problem kedo-ke edonvet. Lapen dak ako isi alam ningjedam kangtung, labangso arong asar atum aphan. Neli penang arong asar aphan chingkilaplo, non Lochinlangso TVDC aphan chingkilaplo, dak arong asar mata dolo, TVDC chairman mata dolo, dak inut banghini rong asar atum ta dolaplo. Neli chingkiponlaplo, alanglitum ta kroilaplo. Kroilaplo je alanglitum chethandaklo. Nelitum ta thangta chinine, kemanghu mangram pen itum nangkeponsi itum ta soidun ta soidun pruralo sa, non ba itum ke camera pen dana pen. Nelitum abang ke amethang amonit aphan TVDC chairman peknang pu ajoinesi alanglitum lahai ahur pachochot. Lasi neli jong kangtung je Langhin constituency arlo keparlo penang an ladak homoisa an kesung keboi pen chenglok, keso ke-un-e pen chenglok, dorde pho pen chenglok, manpeng kedo CEM sir nangpajoidun ke pen penang an keso ke-un-e tame cherap longlo, ba EM sir, ba neli tame, neli jakong do-an cherap longlo. Lasi ladak TVDC along isi homoisa do, ladak angtan amonit sida nangchejokdun. Lasi kevangji second press meet jita neli donangkok pute halaso amonit amen akur ta holapo, aphoto ta neli pilapo, mama sida kachejok ma. Athema labangso a TVDC Langhin arlo constituency aphan itum nangpivelo pu netum si dak kadokave itum chingvai sar pen itum dak klemlimpo damlimpo. Lapen alanglitum jongsi labangso angkang arlo arat aphan an kachinghon do pute kedamtang arni pi apotlo dak Lokhon Bey arong lang kethe alangtum cheklang kethe kente. Lokhon Bey arong ko-an lang kethe dak do. Itum CEM sir sedak vanglo asang ahan adali jangthu pen chenglok kero kipi kang. Ante alanglitum soni donangpo ke. Nalo alangtum kam puchok soni ante. Lasi alanglitum aphan choningri kangtung nang avelo, nanglitum nangmethang methang a constituency do report, nangmethang methang ahavar homoisa chelangremlo, nelitum ahavar homoisa, nelitum kedamtang arni ko-an ma kesung keboi nelitum chechinilo, nelitum chelangbom dambomlo, paparbomlo lahai homoisa ke. Lasi neli puthot kiputhu nang ke la-an avelo, labangso a TVDC along majok tame manghu mangram repin pen, non ma ke ad hoc committee cholangpo, nelitum kadokave ning isipet pen dorapet pen dak kam jam klempon rapet nang, jongsi kevangjilang arni jongsi ilitum jongsi amuka TVDC chokche, hadak chokche, amuka member lang aning pute, ilitum kadokave rong asar do-an pen chingvai sang nang, neli tame laso alam CEM sir aphan tame than nangpo, alangliphan tame laso alam birta palepo je non kevangji arni abang ke rong asar atum a-demand do je nelitum kadokave chingvai sar pensi nelitum chairman ta pekji, member ta chepekji pu laso alam neli CEM sir aphan than nangvekpo. Ako laso alam ke kedamtang arni haladak jitu niki itum honorable EM, Langhin EM a-quarter along kachingvai ta neli laso alam thanlo je non ma ke ad hoc committee lang apot pado-ikok nang, lapen kevangji arni jongsi nanglitum kadokave rat akemang masi chairman nangpidun tong la pek nangpo. Sitame dak ako isi alam dolang. Isi alam abang lalo, mo pen neli kecheng nang pulo, rong asar dei. Rong asar veksi alangphan itum chairman pekji pu alam ave. Say example kedamtang arni, nelitum Sikari Ingti arong non dak PS secretary do tang non hala alangli Homson Ingti. Nelitum hadak meeting godam abatai tin. Abatai tin si hadak BJP meeting kedosi, BJP atum hadak permission choi nangji amuka amuka gaonbura along. Ante lason agaonbura aphansi itum non TVDC chairman itum pekpo mante dak ke. Dak ke kadokave dak ke munthi ne alam dokoklo. Nelitum hadak jongsi, alanglitum dak jongsi sorkar amonit si nangchekrongdun, BJP nangchekrongdun, nangtum pipo dak permission nanghang nanglang itum aphan. Permission nangji puta pupu, ako non TVDC, klang-et aphi ke alanglitum pilo chomotha ke, itum masi chairman nangji pu. Anke lake TVDC ke totally lake government ahormu. Ako dak itum honorable CEM sir isi alam pudaklo, je labangso a TVDC angkang along, suppose rong 10 dokoklo. Rong 10 along jongsi komatne bang rong 10 agaonbura aphan pi-un-e pute, nelitum angtan amonit dak TVDC chairman itum pek un. Halake itum CEM sir mata ningjedaklo ke. Lake rong asar amei atum kachingvai kadokave si ningjelo alangli. Ako lake government ahormu pida. Government ahormu pute lake sorkar si solaipo. Komatne APHLC a-leader aphansi nelitum dak TVDC chairman itum dak pekpilo mati lake. Athema non ma ke government kesolai ke itum BJP si solaibomlang. Lasi laso atengsi nelitum padam thorlo. Lasi kipu nangji alam do-elo, TVDC alam along abang ke majok ta manghu mangram dodun nangne, inut banghini atum amethang amonit aphan chairman kachipi lapen ke konane ke TVDC chairman kepekji along tangka 50,000 nangpinoi pu atum ta do. Lake itum dak mon, Langhin arlo angkang amonit malo. Lasi lahai atum jongsi non kevangji arni jongsi lahai press meet padothubom, rong asar aphan pamanghubom, pamangrambom pute, neli tame kaike jo pedap neli ta ready, ka-reply ji aphan ke, alanglitum ko-an ma press meet do, neli ta batai kep press meet do aphan ready. Lasi alanglitum laso alam chimunthi noi, nanglitum lahai rong asar aphan bidi langno pitap ri noi, alanglitum aphan kam jam pachoklem nang, kevangji arni TVDC jongsi itum full fledged pute itum kadokave cherap chitupe labangso TVDC angkang kosonsi ilitum kam jam klem nangma halasi itum chingvai pon nangpo. Lasi kadokave aphan choningri pon dak rong asar aphan isivet alamlo, itum kevangji arni abang ke itum labangso Langhin constituency TVDC abang ke itum ning isipet pen ilitum kam klem dampo pusi kadokave aphan ning chethe pen, la-ansi neli lamthe tame kangton-iklo. Alangli asap o ansi alam pathan-ik nang ya. Press meet kepha. along neli sitame the theni labangso MOHED chairman akhai kaningje ason neli kepaklardunji ning hang do. Lasi an, anisi labangso tarik 16 arni EM a-quarter along rong asar do-an aphan nanghanglo, labangso arni kachingvai rong asar do-an aphan nanghangsi kachingvai alamthe abangke TVDC aputhak lo. Hala kechengsi ahut labangso TVDC chairman kepek aputhak chokche pusi alangtum kejongpon do. Sitame nelitum aphan nanghanglo kachingvai along kosonsi kemeji ma kechokji ma pu alam karjudunji aphan nelitum ta dunlo. Lasi labangso chingvai bom ahut EM akehai mata dolo, dak Langhin EM Bili Mohan Khaklari masi dolo, lapen ako VDC chairman akehai Kiron Tokbi mata dolo, lapen nelitum Langhin Kara rong asar, Langhin aro pilo secretary lapen president lapen nelitum rong asar do-an Kara pupelo, Kara pupelo rong asar do-an ke dak chetongdun-etlo. Labangso chingvai bom ahut isi hini kachetonte idam athe abang lapulo je alangtum akemang abangke jasemet ke nelitum Luchinlangso TVDC abang lapu-an set alam kali, sitame la inut banghini atum kethan kepakeng ke, kepakeng pon ajoine ma alangtum ta nangdunlo, ma halaso arni abang the theni labangso kachehili dolo, sitame jasemet abang kangthir TVDC abangsi jasemet labangso kachehili alam keklang ke-ong. Athe alangtum kemang abangke nelitum si chairman longvek nangji. Lapen labangso TVDC, kangthir TVDC along chairman kepek pon chokche pu alam abang lapulo, alanglitum hala TVDC a-list abang chelong pamemedet arokom neli matha ateng pulo tangte. Sitame chelong pame pute ladak Bhuban Terang akehai aphan chairman kepek tame kechokche thangta hadak le damde. Athe kangthir TVDC arlo si alanglitum arong ta dolo. Lapen Lokhon Bey arong, Kamsing Timung arong, pen danglok dak penang arong do, neli arong chini-et-e. Sitame alanglitum akemang abangke nelitum si non la ad hoc committee ahut abangke nelitum si chairman longnang pu akemang pensi labangso alam jasemet kachetonte keklang. Lasi labangso alam ajoine si hala nelitum Luchinlangso TVDC labangso rong kep arat, rong asar atum tame hadak chetongdunlo. Labangso hadak EM a-quarter kachingvai ahut isi hini kachetonte lapulo je la rong asar atum ansi ladak ke lutdun longchotji lapen lutdun longchotji kachingvai along sitame pu labangso alam cheparai-et aphi sitame hala Premson Ingti abangke akesar masi non mat ke rong asar ajap dok ma. Apotsi hala Premson abangke hongle donoi pusi chairman akehai abang kipu he. Nang ke mo-an le pini itum chingki an chingki nang. Tame non abangke rong asar tame kachingvai kachingki alam dolangpo. Nang mo-an le pini ningje tame non ako netum rong asar pen chingvai patep lang. Pu ahut abang alangli patoitelo, nang lut choklo mat hala EM sir aphan pen danglok la rong asar atum ta inut banghini atum ta alangli kaningje alam pini le he. Paningje toilo alangli kethan alam si amat chairman sir pen ta chipu pasai pasailo. Lasi non neli ahin pen paklar kangtung abangke nelitum Luchinlangso a-TVDC abangke hadak kachetonte thang alam ta avelo, anisi neliphan Luchinlangso labangso TVDC kepar chingvai nangji. Labangso anisi ke kachingvai kechokche aputhak chepakeng nang. Pu amatsi neli ta dak hadak Luchinlangso Sarthekro arong asar hem si hum diamlo, lapen hadak rong kep arong asar tame nelitum chetong-et pensi chingki chethanlo, amat hadak nelitum kachehiliji thang alam ta avelo. Lasi alanglitum tang chipudunlo je non kevangji an pen ke nelitum sitame labangso chairman TVDC kachehili sai aputhak abang nelitum labangso ajoine pen lok ke rong kedo-an tame dak thoi nangsunselo, lapen labangso kachehili alam abang nelitum tame kroidundelo. Non ke press meet kedoji ta nelitum dodelo, doji sitame nelitum abang labangso kachepakeng mate lamklar kachepi abangsi nelitum dothuji, doji sita pu abangsi nelitum chingvai ponlo. Lasi nelitum ahin pen mate la TVDC aputhak abangke nelitum ke kachetonte thang alam ta ave. Lasi mo pen chairman akehai tame ningje-etlo, neli ahin pen kaningje paklar ponji abangke lapu-an avelo. Alangliphan, alangli chairman aphan pha ta nelitum kachingvai apot alangli rat aphan kachingkiji kalisi, puta ingchek si ingchek rong pu laso aphuthak nangli hadak kedodun bek abang pulo pulote nangli aphan pachini laso ahoi abang pana hok. Labangso ahut abangke neli adung masi dolo, lapen labangso hala kachingkiji kali aning pasi thirong pu abang kali, hala totally fake lo lake, mane kepachobei alam. Athe nelitum ni rapet palen rapet lo mati di, EM sir pen la chairman akehai pen nalo nelitum rong asar anta do rapet lo. Hadak la chairman sir kipu abang pen neli ningjelo mati. Premson nang mo-an le arlo nanglo non netum rong asar do-an pen chingki chethan patep lang. Pu alam si alangli kaningje. Tame alangtum dak press meet nangdo abang si dak kaningje abang alangtum mane akili si ningje jet ajal labang. Hadak kachingvai, hadak netum kethekdun long ateng alam kalidet. Dak keklang abang ke. Lapuson aja. Laso aphuthak ke Premson Ingti si alanglitum aphan kehoi kemai pen si lapuson aphuthak ke amei ketang do-i. Labangso aphuthak abang ahok lo, alangli hem si press meet kedolo mati. La Premson Ingti kehai ahem si press meet kedolo lasi. Labang ke alanglitum si hala nelitum Lochinglangso arong asar aphan pen danglok tame la Maibrik TVDC arong asar an aphan tame alangtum, alangli si labangso aphuthak alam ke hadak mane ne hem le press meet do nang, laso alam ningje tha pu ketoi ajar he. Ketoi aja rong asar atum. Athe rong asar atum ke kethek et le rong asar kali mate ajahak atum thek le he. Ta kethekthe atum ta kechini atum ta do. Amatsi alangli kethan alam tame ahok tinkok lo, amat alangtum ke pu chetongdundet le he. Amatsi aphi abang nelitum chingki chethan chepakeng lo, amat nelitum Lochinglangso anat pen abang ke kechokche akelele thangta avelo non abang ke.